gutuma nyina amugeta kana. Itu ria kieha nirigumeire family ya Edward Ndambiri, mwanake wa ukuru wa miaka 25 uria urahurirwo rithathi ya mutwe mururungano-ini wa muthenya wa ira tauni-ini ya Kutus. Aramuragire niki kakatuondorea Edwin. Alikuwa kama brother kwangu. Tulikuwa tunaishi hata plot moja. Lakini waliniondorea yeye. Arathito mburuburu ikaingirira ha ikumirira na ha hakambuka kwambuka na twagicoka. Ndambiri arari mwihoko munene kuri family no magitariria ati matanya make makwambiriria mucii marakoretwo makinyanira kuona arakoretwo ahikania. Imagine sister ke atambiwa anje atatulizwa anje akona mama na mutumia nake. No ni turenda kihoto kia mwana witu gituike ya kuoneka tondu ndararikitie maundu make ma guku thi. Nakuo mwena wa Kagumo o kaunti-ini ya Kirinyaga, family ya Peter Macharia wa ukuru wa miaka 21 irakaira thirikari kihoto giake githingatwo thutha wa kuragwo mirurungano-ini ya muthenya wa ira. Macharia ni turaritie nake kiroko na akanjira wenda rathi mirurungano-ini tondu nginya ni aratirite wira kuria arathiaga ni undu wa mirurungano. Riu Macharia riria arathire tutina mina ndagika ta 30 tutiiguite ati mwana ni ashutu. Ni twathie mochari na twakonfirm ati ni Macharia makiria uguo twoka guku kwa DCI thaisi ni statement turoya nigetha kuma bau twambiririe na family ni ma point wakiri nigetha process iyo ithi na mbere twethe kiboto kia Macharia. Nakuo mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru andu eri ni maroragirwo ari hamwe na mwanake wa ukuru wa miaka 19 urio kurikanite ta Anthony Kariuki. Mimi napeanaga managu kwenye niko napeanaga inapeanwa soko. Sasa alikuwa ameenda kuendea pesa, akirudi ndio alipigwa risasi. Alipigwa maini. Sasa hawajaweza kunini wamemsaidia lakini hawajaweza. Otaguo family ya Peter Njenga igitariria uria arahurukire thutha wa kuhurwo rithathi hakuhi na duka ya wonjoria ya Buffalo Mall. Tukaenda hospitali tukumpata, then tukaenda kwa mochari. Hapo ndipo tumemkuta na tukaconfirm ni yeye. Nakuo mwena wa Kitengela kaunti-ini ya Kajiado, family ya Brian Kimtai nitariirie uria rathindikire na mwiri wake thutha wa kuhingiririo ni thibitari wa Kitengela kuona matirari na marua kuma kuri borithi. Tukaenda polisi ndio tuchukue permit, wakatuambia wamechoka na wakasema twende nyumbani tukuje kesho saa 2. Kurerikana Brian wa ukuru wa miaka 21 arahurirwo rithathi ya mutwe undu uria uratumburire nditimurano hiu ya arurungani na maabitha a borithi. Family no igikuwa maabitha aya marendaga kuoya mwiri wa Brian niguo mahithirire wira. After kushutiwa tulikuwa na hard time na mapolisi juu walikuwa wanataka kubeba hiyo mwili, so ilibidi tuchukue hiyo mwili tutoroke na mwili yenyewe juu walikuwa wanataka kuchukua mwili jana ndio wafiche hiyo evidence. Na muthia kaunti-ini ya Murang'a andu ana nio maroragirwo mirurungano-ini iria iratindire igitabanio muthenya wa ira. No ni turahotire kuoya atatu tondu acio nio marabataraga urigitari wa guthii na mbere nio marokire guku thibitari ino ya Murang'a ya level 5. Umwe ndanahota gukinya ni arahurukire ngari-ini njira. Acio angi eri ni marathii na mbere na kurigitwo na ni mathiete theater na riu mari kuria nyumba ya area itagwo ya ICU. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wandiro. Ida riri mwathani na kihani gutigwo niwe kimumenyere kimwike wega mwathani wega.